Di parti di fraccion di AVP y mi persona sigur a trece dilanti diferente topico cu ta bisa di atencion caminda cu nos por a wak durante transcurso di e aña con esakinan a desaroya e preocupacionnan cu tin den veld sigur nos a trece nan dilanti hendenan cu ta acerca nos tambe pa asina por warda wak si por haya un contesta aclareacion di parti di Minister Lampe den e caso kinan y nos por a wak durante e tratamento di e presupuesto di enseñansa pa 2019 a toca e topiconan, por ehempel di MDC, cu ainda nos por a wak cu tin bastante preocupacion, hopi bia falta di informacion cu no ta duna e personal kico ta e rumbo cu lo sigui. Nos mester corda cu e minister unilateralmente basicamente a haci un cambio grandi den e zorgsysteem cu e ke implementa pa e scolnan sin cu veld necesariamente of e profesionalnan en todo caso tabata di acuerdo cune. Esaki nos por bisa cu e contestacionnan di parti di minister Lampe sigur tabata un manera masha arogante con el a cuminsa y nos ta lamenta masha hopi mes cu no ta tuma un poco mas seriedad den e parti kinan den locual ta e pregunta, e preocupacionnan cu nos, aunke bo ta bisa ta di oposicion, cu por ta na loke haci politikeria cunele, ta bon pa tog tuma un tiki mas tempo y respet pa locual ta e preguntanan y preocupacionnan cu nos ta trece dilanti. Tambe nos por wak, por ehempel, locual ta e scolnan cu tin e implementacion di digitalisacion, diferente programanan pa iPads, digiboards, tambe locual ta trata e LVS, e leerlingvolgsysteem, tabata tin preguntanan cu a bin dilanti, pero tampoco nos no a haya mucho aclariacion riba esaki. Solamente ta bisa cu lo sigui traha riba dje. Tambe locual ta trata den e presupuesto di enseñansa y tambe sostenibilidad, locual ta trata e minister su conferencianan cu e ta acostumbra di traha riba dje. El a bisa cu den e caso kinan pa 2020 lo bin un conferencia mas grandi aun tocante di e decriminalisacion di parti di cultivo di cannabis y hennep, y aki tambe e parti di UNESCO Raad lo ser, bo ta bisa, reforsa cu personanan beleidsmedewerkers, manera e mes a specifica, cu riba di 120 mil florin den personal lo worde reforsa pa asina traha riba un beleid nobo, herziene beleid, manera bisa pa cu e cultivo di cannabis y hennep. Cu bo ta bisa cu toch mester wak ki rumbo nos ta bayendo den e caso kinan nos a bisa cu nos kier un tiki mas aclaracion tocante di esaki, pero tuma nos na malo, dus hopi di e preguntanan of a ser acompaña cu insulto, cu nos lo mester por lesa booklet nan cu ora parti, etc., etc. Cu mi ta kere cu toch mester mas seriedad y respet sigur pa locual ta trata e preocupacion cu tin den pueblo.